Bener saja, basang kai ban iba. Arah, basang kai, basang iba. Lawan jol, lawan jol. Nang. Wah, menyawa, ajak kai ban menyawa. Aduh, cicing. Wéh, dona gending-gending zaman dulu tuh. Gending kéné bisa tuh, tuh. Apa tuh? Beli, beli, kadék saja beli ngalih sundel. Ada belajar indah tadi. Ini nak Calonarang apa lari maraton ini, ini? Laksmana. Eh, apa Laksmana? Terlebih kulencak. Saksana gitu, nah. Laksmana. Terlebih kulencak gitu, gitu. Aduh, aduh. Ini lalu yang uyang nasang kok. Ayo uyang ah. Bang ngebir cangkén itu deh tuh nih. Itu deh panitia nang ngelang saté gemul itu tuh eh. Oh, Bang Ngebir. Apa saya? Bisa Mas Wer sih, coba Mas Wer. GWS. Apa GWS? Apa GWS? Ini kayak itu. CGD kita nah. Ini lenga-lenga nih GWS, kita gelem apa timpal? Tak wani ngerayu gitu. Aku manusia, bukan burung piara. Aku punya nama, menyapa seenaknya. Ah, kéné Nyul, Nyul, kéné, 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 kéné Nyul. Siapa namamu? Yén kéto gendingné, ci sing cocok ajak cang di Bondres. Penasar. Penasar, penasar. Penasar. Ah, kan dia munyi penasaran gini. Ah. Coba tes malu yang penasaran kan munyiné. Eh, usuk. Tut, tut, aden beli cai karjala tuh. Ah, kita munyi penasaran yang wijil lah. Kelingking, kelingking. Aduh, kelingking. Ada kelingking. Apa ada tuh? Kawingking, cicak kelingking, kawingking. Oh, kita apa maksudnya? Aku manusia, bukan burung piara. Aku punya nama, menyapa seenaknya. Aku belum tahu siapa namamu. Bagaimana aku menyapamu? Kalau kau tak tahu, ndak usah menyapaku. Bisa nawang tuh nyapa tau. Cara knalpot bungutnya nah. Wahai kono manis, sungguh mati yang manis. Bila kau marah manis, malah bertambah manis. Wahai pemuda tampan, merayu di jalanan, sungguh tak tahu sopan, dasar laki kampungan. Gitu ngerayu nak luh nyelepet-nyelepet gitu. Jangan marah, Dek, aku hanyalah ingin berkenalan. Kayak gitu. Ih, ih, yang sing nyak, aduh, yang rayu, yang sing nyak. Hei, nying rayu. Aduh, saya nak ngerayu tuh kayak kurap ini yo. Aduh, rayu adi, Ci. Adi, iya, nek GR, adi. Lawan, lawan. Lawan. Aduh, tuh, tuh. Adi, kita mau jalan, adi. Lalu, Rai. Engken tuh. Ah, i, i, ah. I, aduh, i, lagi. Ih, ih, kita ngawak, men. Hei, Rai. Iya, iya, men. Ten, ten, ini nepuk ong galon nungging. Adi kita. Galon nenek tongos nganu yeh tuh. Ah, beten tuh. Nih galon nih. Tuh galon nih. Isi keran cenik beten. Keran cenik. Nih, beten. Aduh, aduh. Rai. Halo, Rai. Ah. Cang berarti kan ke Pekan Beringkit, eh. Adi kita. Ngadap kucit butuhan, eh. Adi kucit butuhan. Dija, dija ada kucit butuhan muni gedéné. Cang sing kucit. Oh, sing kucit beli. Bangkung. Oh, nyak cocok. Bangkung. Bangkung, bos jelek bangkung. Oh, jelek bangkung. Sing bangkung. Kenapa? Rak puso. Sing rak puso. Kenapa? Gajah nih. Nah, itu mulai lene ini. Mulai. Eh, belalai gitu nih. Aku hanyalah ingin berkenalan. Eh, Nyul, Nyul, main, Nyul, main, Nyul, main, Nyul, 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 main, Nyul, main, Nyul. Zaman dulu toh. Main, main, negak, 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 negak. Kekinian. Sing, negak, negak, negak. Ajak embalih. Apa namanya, kacanging. Oh, tidak. Bernostalgia. Ya, orang mau bayar kacanging. Ini. Ini kacanging. Oh, ini mantan kacanging. Anak baru 1 bulan yang lalu keluar. Keluar kéngkén. Nak bawa bubar kacanging. Weh, gua pecat sih deh. Ada. Abang lah mantri baru jadi akah canging, kan? I Puan, Désak Liku akah canging, igel Désak bareng. Nah, oh, iya. Akah canging ba sing ngon mantri jani. Apa ngene? Dokter. Ada bisa. Tuh, suud mantri penek tingkatnya dokter. Patuh tuh, léak. Patuh tuh, patuh. Mantri, dokter, mantri pasar. Ini léak-léaknya. Nyi? Mangku nih. Ih, mangku? Mangku? Ih, petang-petang ai bon ai. Ini mah petang. Adik kita ngeraos. Kamu nih, jangan kayak gitu, nah. Jangan pegang saya. Kok gitu? Di bawah aja urut-urut ya. Cemburu nyén, kurang sana baju selem tuh cemburu nyén. Pak Agus, Pak Agus, cemburu nyén. Angkat Bapak Agus jadi yang ngonon tunangan. Cang nak sebenarnya ngajak telepon nak buat tunangan. Sekan, sekan nama tunangan aja ya. Sekan. Nak botain man tunangan nyak teplon. Sekan. Botain nginep jumah cang. Tuh boya sekat nginep teplon jumah cangé mati nanang cang gara-gara pingsan. Adi kita. Semengan bangun barengan jak teplon ngenceh. Yé, mantu jamoné bangun. Iya, Pak. Ngenceh nanang cang jujuk malah ke samping, teplon bareng ngenceh jujuk. Pingsan nanang cang. Yé, dong. Oh, pidan ngenceh mah jujuk. Dong muani mantun cangé gitu nak pingsan. Orang, oh. Adi kita. Masa lalu. Oh, masa lalu. Jani nak bemetegul. Oh, bemetegul. Barang cangé. Apa? Mainan anak-anak. Apa tuh? Lato, lato. Ih, ngomong lato, lato. Aduh, ih, jijik. Mesut. Mi, so, ya kayaknya ngalah sekan, ya. Misi lato, lato. Aduh, jangan dipegang. Pengen. Lagi. Adi patah buang, adi jaya. Aduh, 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 aduh. Enggak, enggak. Batis, batis yang jejaknya, Pak. Jejak batis itu. Lemah-lemah mula. Cang jejak kada nak yo. Ih, nas nyemak wé, nas mangku nih. Sap, sap. Sap kok senten sap. Cek ada. Udah yo, rek cang naik yang pelih. Ah. Menengah sing moyan. Oh, menengah. Balik Cina. Wéh, ya, akah canging jani mau balik raga. Wéh, gending nih kata, aku manus apa zaman dulu tuh. Ah, gek, gek, main, gek. Apa saya? Iraga kan nih pergi nih nak bajang-bajang, truna-truna. Nah, benar. Nak boren panitiané, ngalih pergi nih bajang truna alih. Benar. Geteng-geteng, geteng, kejang-kejang. Dong nih kéné-kéné kalau makin bangke. Wéh, nyén orang makin bangke. Moné bagus nak. Macam-macam. Ijo ngalih ben mantri puber. Ada uang beli di saya. Tak ada uang beli di tenong. Lah, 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 lah. Tadi yang mau takon lu. Tadi mau takon. Engké rasa bongkar. Aduh, wéh. Mako kan, bon, mako. Sing, sing mako kan. Meneken. GPU gitu. Maro beli, Sang. Maro, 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 Sang, beli. Sekarang mungkin kabo-kabo deh, kan. Sekarang maro saya beli deh. Anaknya saya pemain sandu. Maro, maro, keken gorengan ibu dulu. Apa kabar? Oh, apa kabar? Bener saja, pesan kai bani, Bo. Maro, pesan kai, pesan kai, Bo. Lawan jol, lawan jol. Wah, menyangul, ajak kai, Bo, menyangul. Aduh, cicing. Kengken si nani aing berarti bikas nani neo. Itu nyanyi mau plekso dah kali bungut nani neo, berarti bikas nani neo. Bahasa apa deh? Hah? Bahasa apa deh? Gandapura. Bungut di Gandapura. Apa? Cemburu, bagus tadi pegang-pegang aku. Tadi cang matakon. Ah, mati nih, engken, engken. Tadi cang matakon. Apa? Bo makelo. Engken. Buduh kéné. Jadi menakan makelo buduh maksud beli kengken ngerang gitu. Cang matakon. Liun matakon dong nengnya dua ke. Nah. Ben pidan bangko. Idang masalah beli. Ben pidan bangko gitu. Ah. Nyi ngadap ngarep cang bangko. Yén sing ada cang igel sing ci mai. Nyeng orang. Nyeng, nyeng. Iya, maksudnya kalau pakai kecera aneh kan panitia. Nyeng panitia. Nih, zona. Cang emang komendasi tuh. Rekomendasi. Rekomendasi. Untuk bahasa Indonesia remedi. Padahal bukan ada di babi kecap. Berarti ci hubungin jak dude. Sing cang di mengui dihubung sing. Ah, maksudnya? Sing. Kan, kan, kita kenal beli ya. Jisan kan ci ané merekomendasi. Ah, kan kita. Berarti ci ané hubungin dude. Oh. Berarti ci ngemang nomor kéné né. Nomor BH né. Ini telepon tuh. Aduh, Pak. Nomor apa? Nomor BH. Nomor wo. Aduh, nomor wo. Men nomor apa telepon? WA, yang baca WA. Wah. Wah. Cang lah, sing nomor WA. Suratni telepon cangé. Eh, nya orang Suratni, Suratni, nya orang Suratni, Suratni. Eh, mara cang perhatian. Engkén? Adi patuh ke bani cang Suratni. Siap. Kéngkén? Mémén cang tuh. Eh, seken cang matakon. Tuh mémén cang cuma ada. Sing, cang seken matakon. Engkén? Nu idup Suratni. No. Seken. Seken. Do mémén cang ubat abit cuma Suratni, Suratni, dasar ci panak Mén Danu ci mula, eh. Iya, panak Mén Danu. Nih, aku panjul panak Mén Danu nanang nih koper ada nih. Dagang sate peken Ketapian nih. Ya, tadi panjul nih. Ini ngobat ngabét nanang. Ya, sebenarnya satuannya apa calon arang apa ngabét rerama nih, no? Nih, ya, malu-malu nih, kayak bahasa Jawa. Apa nih? Ayo, pengganjaan. Terararare, tatararare, rare. Bung, bung. Bung. Mudah-mudahan ini. Pesu bayu muanin cie. Sing ngelah saja tiwas, beli tusing ngelah sama. Reraman tiang. Mantu sugih sing setuju anak tiwas cara beli. Coba, coba, coba marerot malu, coba marerot. Awak sekejok deh cang rayu, yo nak rayu nah. Coba marerot nah, coba. Mai, mai, mai. Ngayang, ngayang. Mai, mai, cang siap nih. Coba marerot malu. Coba marerot malu. Ah, adi cir nenteng tremos jeneng ini. Tegah nih nenteng besi. Yén cang sing nenteng tremos. Kenapa? Cara foto keluarga ada bocah. Nih pekak ada cucu nih. Kéngkén ada hilang. Apa hilang? Engkén. Apa hilang? Apa sih mau bagi sih, nak? Sing tangkap. Sing jago. Sekan rayu tuh, sekan tuh. Eh, tuh, sekan rayu nih. Kesenggake pancoran matatakan batu. Masih tes, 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 sana. Nyangkut, macam-macam. Mau vaksin, cang. Kalau pecang matakon nyén mantrin nih. Asal bené mantrin cang cak sing begitu ngigel. Adi gitu. Bagat geretan kan bungut itu wangi. Nih kan mantri paling jegég nganggon highlighter, perodo wangi. Iya. Iya, nak kita kebayang. Oh, nyamuk. Jerepok, jerepok. Tiang masihnya jatuh, tung kena numpluk oleh duni. Tiang nyejek, tiang jojohan dia. Ja amas sih, ini mantri. Ai, cang ada sing ngatep cang beli-beli ya. Maksudnya kéngkén beli-beli, kada ada nyi beli-beli.com nantinya. Mengatakan sama takon kada nak mau ditum guang. Rejo, rejo. Eh, jero, jero. Jero, jero. Rejo, rejo. Ica manut rejo, rejo. Apa rayun nak, ya anak rayun nak? Biar ayo. Ben. Weh, dona gending-gending zaman dulu tuh. Gending kéné bisa tuh, tuh. Apa tuh? Beli, beli, kadék saja beli ngalih sundel. Eh, weh, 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 usah-usah lagu lengah-lengah nih. Nyul, nyul, nyul. Beli, beli, kadék saja beli jani singgah. Sing ada ngayahin kuat hidup padidian. Gitu. Beli, awak-awak beli-beli kadék ngalih sundel. Mat suba tiang orang. Adi ngeling engkén tuh. Kadi rasa kebes bibih munyi. Adi kita lagu tuh beli. Adi kéngkén tuh. Kéngkén tuh, kéngkén. Nyebak, nyebak ngeling. Opa aja matua, kéngkén. Adi cek gitu. Sudah ngeling bodoh. Boleh ya. Biar. Tung, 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 tung. Engkén tung, apa tung. Oh, barong landung, barong landung. Apa barong landung? Tung, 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 sahur gitu lantas. Weh, nah, sing cara barong landung. Kenapa, Jang? Pakai blok enti barangnya. Tobatan tuh dan suara. Jero Wayan, Jero Wayan, Jero Wayan, mriki Jero Wayan, seblureng, seblureng, seblureng. Nah, lakuané maju ada, ada. Tung, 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 tung. Jani mara muruk tuh gitu. Oh, ngalap wani majuan betén. Ngalap wani majuan betén. Ngalap tuung, ngalap tuung, ampek-ampekan. Menang, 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 menang. Kéné bareng landung, ah. Dah, dah, dah. Dah, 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 langsung kéto nyungkling cara di. Jero Wayan teka uli kaja, Jero Wayan masabut boléh. Eh, limané, limané, kita limané, oh, limané. Limané, limané. Limané, bener ya, baju beli, oh, bener, oh, limané. Ah. Eh, aduh, kena. Apa kena? Muncul nih, eh, jadi pengen. Iya, muncul apa, eh? Kéké udah ada hilang. Nyi mau paling cocok, jak telu cocok, bo nyi tu. Malu-malu dia kucing. Eh, malu-malu kucing dia. Mau badeng gue, mau badeng nah. Mau beli, mau badeng malu-malu kucing itu jangan ada. Nih, gini nih. Eh, ci sekolah dia sebenarnya. Seka bedik hilang. Mai, maraan jak ni tu. Maruang kemo nak, eh. Cang kemo ruang. Mai. Ngujang cang mai. Oh, beli mai tu. Bareng waé bencong ku. Milu. Sing. Wangi kan bencong jak dua, jak telu. Bensin ni. Ya, ni akah canging. Wéh. Akah canging bau tu. Tinggal masih ya. Eh, ah, ada acara apa nih? Asal bengigel jak timpal. Wéh, aduh. Milu sih. Milu sih. Akah canging sing luas mani. Ayo. Jani nyén ngalih pergi dong ini. Eh, tadi sih gitu. Sekarang atas tak kena. Sira iya senene ini dong. Sila Yukti ini. Apa Sila? Eh, Margapati. Apa Margawati? Sayuwakti. Jero nak lanang maka tiga. Jera, jera, lari maka tiga. Cing ujang nih, cing ujang nih. Tadi apa sih? Iya, wénten driki. Cek pas sing adi-adi ini mana pada muani ya. Eh, panitia. Salah bani, Bu. Eh, kan udah nyoba. Wah, kesiap jangan ada toké kurang loh. Tapi ké sarangan beli rawuh mriki. Jero anak istri, sapa sira ragane? Titiang wantah Kriyana Patih Madri. Wih. Inan sugih rika di Kediri Raja. Wih, sugra naweg Patih Madri. Tapi naweg titiang, titiang maka kalih wantah widyadari sané ngemit mriki ring kawangan dalam. Inggih patut. Niki, niki Déwi Drupadi Nilotama titiang. Déwi Sok Prabot. Ada Sok Prabot. Eh, Supraba, gitu, nah. Ya, bos Sok Prabot nang ji. Titiang dot sareng raga merabian kelajah mrika ke Kediri Raja. Merabian gitu, nah. Nah, iya. Rabi dari. Iya. Iya, rabi, aduh, kénten kayu ini lurus, nih. Gusti Patih Madri. Menapi téh pejanten nang druéné jagi ngambil sikian titiang dados calon rabi drika. Pang uning nang kénten. Inan sugih di Kediri Raja. Iya. Apa ketagih? Nah. Niki dané nak kinan sugih ring Kediri Raja. Oke, Dan. Daja ngorahan mirah mas cek permata kadirasa gunung ané paling tegeh ngidang dané ngabang. Eh, mobilé parkir medhek nyeng lah. Nyeng lah. Tuh, nyeng lah. Takon naik kata nak Gusti Patih lah. Tapi nawang di darat tuh Gusti Patih. Titiang nénten ja ulap tekaning arta brana. Sayuwakti. Kenapa, Kakek? Titiang rereh asiki manten. Ampunang dodo, ampunang gunung, ampunang mas, ampunang arta brana. Titiang jagi ngenereh Gusti Patih harus nyediang yén sané mawadan samuk kupak telu. Samuk mung kupak telu. Kondén pragat. Kondén pragat tinggal malu. Kupak telu kadi rasa telung truk ngalih samuk kalban. Nah, tinggal malu, tinggal malu. Tinggal malu, tinggal malu. Pang sing kéné. Samuk kupak telu. Bener. Madaging nyanan prabun Erlangga Pura. Kelawan dia banyak cek dini. Ah, tinggal. Wah. Ini. Jeneng ibu, eh. Ternyata karung warnanya. Eh, apa karung? Karung. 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 Kéngkén. Aduh, Pak. Ingat sih, dugas ngwangsulang Diah Ratna Mangalih né punya lempoh. Niki ya. Diah Ratna Mangalih, Diah Ratna Mangalih ya. Benar, urusan tiap. Eh, Patih Madri. Tiga, tiga, tiga. Kéngkén. Hah? Ulap, ulap mata ci cara silap méng buta noléh ka jegég waké dini. Aja. Hah? Kéngkén hitungannya, dan keririannya. Kéngkén. Nah. Da cai macam-macam, amungkén cai ngelah kawisésan. Waké sing jejeh, lontar, kudang lontar, waké kepelanjin. Benar. Aduh api, aduh api. Masih ada pedagang ya? Oh, nak nunya lulu lagi ya. Yén seken, yén seken, yén sakti, lawan tuh. Wih, sing ada kan sih. Sing ada bang kayu. Malu, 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 oh, malu, cok, cok. Cok, malu, cok, cok. Yang hijau. Cang sing manen, cang sing manen. Mas siap mencop isin itu. Cang sing manen, cok, malu. Yuk, yuk, mulai, mulai. Yuk, cok. Ada nama siap mencop-cop. Kita cerita nih. Oh, kita. Oh, nah, lantaran kita. Cek sing dadi diri lah, cek lawan. Hah? Amun Iya. Maju tuh, maju. Kéngkén lah, kéngkén lah. Nyelempoh adi, nyelempoh adi. Ulung beling cang rai. Anyén belingin nyi. Pak Agus. Mati tas ni lagi, mati. Macam-macam awana. Nah, macam-macam awana. Ini gilirannya. Denyak diri kita lah, lawan kita lah. Amun to sisia mau utama sakti nyak nyelempoh aja elak hati ya mungkin pajah-ajah aja ini. Patih Madri. Nah, tinggal tuh. Pang sing pocol nyan waké nah, I Rarung inan sakti ya. Benar, hah? Ni ba I Rarung ané maan wangsu apa dan wara nugraha ring Ida Hyang Betari. Benar saja itu lah. Lontar kudang lontar bakal pelajar waké. Pang sing pocol waké ngalah, ngalah ilmu ke kéné. Yo lebihan petai, Bang. Antiang gelah. Antiang Antiang gelah ling peluang nah. Coba, coba, eh. Jong iban waé. Jong iban waé. Nyi pedih jumah, nyi apa nyi main nih? Deng keririan ya, deng keririan. Coba, coba awak nah. Eh, antiang waké nah. Antiang, ah. Di petluané waké antiang menanti apa aja waké? Toleh, toleh. Hah? Sejak rira. Saksana. Latar, latar, la. Latar, latar, la. Nah, cek mati, jadi cek mati. Hah? Meh seken sakti Rarung tuh. Eh, mengidar buana. Nyol. Oh, ngerem, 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 ngerem. Angin putih mengenai.